suba bani déwék ngenah. Pang nyidang temikin wangi madasar antuk yadnya. Ané jani buka kasuécan pangaptin déwék. Mawas nyidang mamargi antar yadnya. Yadiastu. Kéto ané mungguh ring indik. Bedik koné nyidang. Bedik ané atuh. Liu iraga gelah. Liu masih ané baru. Kéwala makejang nak madasar batas caya. Kéwala, jeg makita masih déwék nyambat. Kéwala iraga sing dadi nyumbungang déwék. Kema mai nyatuang yadnya né luih, nyatuang yadnya né luih. Samastika yadnya, puja cening sastra. Dadi mawinan iraga dadi jadma dini. Da surut-surut ngatur dengan ibadah yadnya. Apan ikang yadnya, kumawiakan sukertaning jagat. Uling tuni hidup suba dini. Wéh, dadi nak titip-titip nak ngerawat, pang sing cara tengah. Saking tuni titiang jagi nyelang matur. Nanging duaning langkung kok mau. Pang pesu kene sing genah apa niki? Bawa banten saya, Pak. Sampun, Bapak. Nika mawinan gegéson titiang nampakin Bapak. Miragi titiang Bapak bebaosan. Manahang titiang wénten tamu. Sing ada nyén. Mirib suba ja kakeneh bani déwa sing itu. Nu ada lungsur dadi aja. Mbok ada wadin makejang tu. Nyén ja patut nyama braya, Bang. Jeg serot. Dinadi jeg abang ya, Bu. Sampun sami bakal titiang, Bapak. Nika kantun sanes suka-suka. Anggén jagi titiang ngrahina. Sampun tiosan titiang keneh. Pang kéto, pang kéto, bapa nak kala yang inget mungkin. Niatin ni déwa ni dicolak ni. Boleh tuni sing ada cingang apa. Durung panggih titiang, Bapak. Duh. Duh, Bapak. Itu yang aku lakukan. Duh, Bapak. Nah, ngujang sarat gén, Mbok. Sing cingang doang metugas sebut nyana. Emak Déwa Ratu. Emang pianak bapa besibuk. Mula ja rasa Déwa dapat megarang. Nah, répot ngujang semangat lho. Yé, bén kok metakon. Carané biasa aja. Ya, nah, jam kuda nih, Mbok. Yang katanya pada saiban, lalu. Wéh, Mang kuda anaké mabanten saiban. Mun mabanten gén, ila suba manjus. Beda kan manjusnya. Mabanten lalu paégal ngajeng, sanga banten para manjus. Wéh, duh, duh, sekali déwa. Yén iraga dadi nak luh, apa buin macam? Patut bersih iluh malu. Itu mara lantas mabanten laut ngaris Gusti Widi. Dija mabanten saiban, Bién? Dodok kan lo, sing tinggalin iluh di bucun baléné. Kepadang suba ada banten saiban, mbok suba mabanten saja. Yé, kéto, tuh. Ja bakat sampatang. Kadén apa tadi ja bakat sampatang? Apa, eh? Suud mabanten? Suud nyampat maksudnya? Apa biang apa tuh saiban? Yé, piye kalau nyampat? Apa suba nyampat, wéh, lah, ini? dadi bisa kéto né. Nyén nawang kén anaké suba nyampat. Sing ada né ngapa ja yang, biasané kan yang ngelah gaé to, cek konyang ja makoé gaé. Jadi sing ben besik kéto gaé to. Gaé kéto. Makanan jagan ngajeng, sing kéto, Pong. Eh, Bang Monjo. Nyén ja liu nang nyemak gaé dosan makaang. Raket cening manyama ajak dadua, pinaka suarga sekala pangguh anggapa. Ané jani patut yatna I Déwa ngajak dadua. Ada nika dua putra anak. Ané sungkla-sungkla yang atur gitu. Nak iraga ngelah suwun itu. Patut iraga subakti ring linggih Ida. Sampun, Bapa. Sampun sami margiang titiang kadi inggih Bapa. Béh, cekuang kan ada memang yang suba ngerti. Ibu nak sampun nagrang tiang di bebanten saiban. Jangan, jangan, suba lah. Lah, éngkén to. Caplokén di tekén parkané, cok megarang di kau jangan. Oh, sekali nak gitu. Bang, bang, bodoh, bang, bodoh. Ané jani bapa lakar nitih ketelun di anyané. Ané jani dini ngejang dadua sing itu. Dagdagon pekada né. Duduk, duduk, boleh. Ané di pelinggih-pelinggih tadi supaya malu. Nah, kalau dagdagon. Nggih, Bapak. Ané jani, kok bakal sada wédang kami jani. Ilmu maturang linggih, linggih, linggih. Oh, kéto. Unggah-unggahan nyaga, Mbok. Enyepan, Mbok, maturang. Yang masih kenal aja Betara nang linggih itu. Wéh, sing dadi nak kéto, Luh. Ané sing tawang, di bapa pada takona. Apa manut tekén ané aturang? To nak patut plajahan uling jani. Mai, Luh. Luung né. Luung, luung nasib. Luh, pasti nyodang beli dah, Luh. Beli, titiang nyodang Ida Dwagung Putra. Beli kadang suba biasa, ya, kopi beli. Wéh, nak ajak suba biasa gitu. Nak nyodang Ida Dwagung, Ci, tadi. Ampurayang, kasih. Béh, jeg setata ngrepotin gelah, yén gelah makita mawédang, dongné parekan gelah. Boya sapunika, Prabu. Sakéwanten, druénan kakirangan titiang. Puniki kawéntenan ring padukuhan, nénten sakadi ring puri. Sing dadi, pamekas bakti dulu, saja neked tuan. Nah, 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 ayo, Bu. Apa nih? Apa nih? Kami nak naik cicing. Beli, diajak apa sih, Mas? Saja. Biasanya nih kopi kan, kok. Kadang suba tawang, Bli, tawang sama kerja. Eh, pagi sarap tuh, Bang, kok. Oh, Bang. Cipun makan, Bu. Sudah datang, ya, Bu. Padumi ring puri wédang I Dahat Kuwut, akéh wan jero sané ngayah. Yéning mriki wantah titiang kémaon sané ngaturang ayah. Dumugi Cokor I Déwa nénten wangun. Sing ja kéto, Luh. Rasan kopi, né. Kadi rasa sing misi gula, suba marasa manis. Sangkaning sané ngaturang Aduh, keponakanku. Di mana gulanya? Cokor I Déwa pas banget nyuwunang titiang. Jadma dusun tambah nenungin tekén I Tata Krama. Ratu Dwagung, malih pidan Cokor I Déwa pacang mati. Luh, yén uli sengker, gelah ngilar puri tuah tukang rai. Ané jani, suba pitung dina gelah. Apang tusing adi sungkan Ida Aji gelah. Buin mani semeng gelah bakal mawali. Sapunapi, Dwagung? Bénjang semeng? Oh. Ento nak mara pangrencana. Sangkaning sayan-sayan baat pamargin gelah. Ngenehang disubané gelah di puri. Nyén ané maseda wénten, ané setata nyunyunan kaya. Ratu Dwagung, boya kéré puri akéh wénten pangayah. Pang jero sané maseda, napi malih wénten karya. Luh, yén unduk pangayah bajang-bajang di puri saja, Luh. Yén dirgamayang kadi ibu ngancani, warnanyané barak, ngrempayat ngenep kembang. Nanging tuara ada ané makulih. Kayun gelah. Oh. Ibu ngancani, isikan gelah. Yadiastun ia sing mentih ia di alas. Bunganyané miik ngaluk. Dumadak bunnyané olas, lilit ipunyan kayu. Tuah ento ané ada di kayun gelah. Ya, ibu ngancani, selayu, layu, layu, layu. Hah? Enu Bunilewa ngresepang recanan Ida Dwagung Putra. Uling di sledét I Déwané, uling di gerité pakeneh I Déwané suba kena. Lho, iya. Ida Dwagung Putra ngarsang likian Cokor I Déwa. Mangda ngiring mati Ida. Kénkén I Déwa. Bapa, yén sampun Bapa nitah, duk kapan titiang pacang pulang? Itu bayang kena Bapa. Jero titiang Bapa. Panyeroan duwé sampun siaga ngiring pamargin Palungguh Cokor I Déwa. Ngiring, ngiring ésok sampun. Men, ngiring, ngiring sampun napi kayun Cokor I Déwa, mangda tansah. Apa? Kapan pesan, Bapa? Siluh Karuni bakal ngiring gelah mawali. Nampingé pinaka rabin. Ini suba kéweh né dadi anak buah belah jana baca. Ada nang ini melarang penterusan. Yén wang, dalem ya anak. Yén sing wang, belek iraga nyudet tresnan pianak kadang. Yén apa nyuang di dong nah. Enggak benar itu, Kakek. Apa? Itu, itu. Enggak benar itu. Padahal namanya itu. Mapan bénjang semeng pamargin Cokor I Déwa. Tiang jagi nandang. Tiang pokoknya sakit kaki tabing jatuh. Nggih. Ngiring Ida Luh Agung. Sebet, jangan lagi sebet. Nggak benar. Benar nih, gue lihat. Sebet, jangan. Sebet kéngkén, luung dong. Sebet, boleh memang. Kemeja singnya. Ini sih yang ngomong. Hah? Ini sih yang ngomong. Nah, pokoknya sebet, jangan. Eh, pasti biin nganggo kopi. Pasti biin nganggo kopi, ya? Kopi nih, banten nih, banten. Biin beli, biin beli lah. Sing jaja itu. Oh, ada jaja nih, ada jaja nih. Ada putih kuning, manca warna, selem, jangan cekal lagi. Kadén ci butuh kalau. Segah tentang tanya ada ci. Oke. Ané ngranang cang sebet nih, bener. Oh. Bin mani raga ke nih, Luh. Sujatiné, Luh. Bang ini. Sebet kita bener. Bin mani. Jorok nih. Sebet. Mai jak nganten lo. Eh, nak kali mano apa sih, ya? Begitu. Dia juga. Aduh. Bin mani nih kalau kembali ke puri kéto. Oh. Mimih Déwa Ratu. Kadén nak nyanyi, ya. Eh, kan yang repot tuh. Lihat kopi lah. Wéh, tawang di, ngajo saja dagang kopi, ya. Kalau sebenarnya agak sih masih, sing yang udah kéné-kéné, kéné. Wah, sing cocok lamun kenah, Bu. Kéné sing kenah, ha? Beras. Kéné lah. Sing, ci suba murid kéto. Udah ci mau undang. Nyén mau undang ci? Gubernur, bupati, camat, perbekel. Dadah. Bisa kau dari rumah sih undang. Wah. Tiga roda, Pak. Tiga roda gitu. Kokoh. Kokoh ada di semen timbal. Duang tiban sing ada PKB. Hah? Tumbén ke panggung Ayodya ternyata misi témbok panggungné. Cang orang di témbok aja. Nah, aja. Yang kita bilang. Sikut tai banci, Bang. Sikut kéngkén. Kéné ramé nak mabalih, duka banci pesu misi angkup-angkup. Cing, usun cing, tas, jedut, jedut, cing. Kéto adané. Galer sanjit, cing. Tawang pergi no galer, usun cing, cang, eh. Raga inget tak, raga dija né, nak? Dija né? Raga dadi parekan puri. Parekan puri. Di puri dija, tawang, cing? Puri dija. Puri Martapura. Puri Martapura. Nyén mirip sing nawang Puri Martapura. Nyén sing nawang. Nyén sing nawang mirip. Nyén sing nawang to. Nyén. Coba nyén. Oh. Ci bungut jauh kan entang ci goreng. Ragané jaga apa di étika. Bu, tawang aku dadi parekan puri memberikan contoh yang baik kepada masyarakat. Wéh, bungut ci terasa patah. Iya, patah. Wayang bungut kan jenang ci ya. Jenang ci cara ketumbah dengan cenik bundel. Cang ketumbah gitu. Oh. Ci ya gedé-gedé ngonyang boréh. Boréh luung, boréh obat. Oh. Yén ci sakit, boréh anggon. Oh. Mesti ada boréh, mati nasi. Cang mati gitu. Mau. Mati. Mana bisa? Aduh, mana bisa Venesia kan ci. Onyang ajak mati dadi gumi né. Iya. Acara cang. Iya, iya. Hidup cang kerasa mati. Kéngkén mirip hidup kerasa mati. Cara cang begini, cang né stres dong, ci. Apa ke stres dia, Wak? Stres, cang, cang. Cang mara suud dia tunang cang, eh. Padahal cinta tadi bisa suud, ya. Tuh, bocah sing nawang apa kadén? Tagih, kéné tagih bebang cang, eh. Kéto tagih bebang cang, eh. Oh. Ibi ada sing tagih bang cang, eh. Apa? Suud tagih. Bang cang masih. Ih, coba lengah gitu. Ini lengah. Suud tagih bang masih gitu. Men. Ini, Bang. Inggih. Yén ci mabobo aji telu. Aji telu. Kanggoang alih céwék mabobo aji dua. Sing mesti kalen ke céwék ci, ya. Cara paling bagus saja, ci. Cang ora ci paling bagus. Wow. Mula cang bagus. Jangan tak bagus nih. Dojok reraman cang cuma. Hah? Dojok ida dané cang nyang ini. Hah? Kat kebo pura cang orang bagus. Maksud ci? Terus dia cang liwat di kanan kucing teh gue cang. Oke. Kus, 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 gitu. Wéh, kita orang cang liwat di kanan jalan, kus, kus. Sing bagus cang orang tuh. Oh, cang terus nang duri teko nyabang cicing. Pak, nah cicing kan. Oke. Mau tahu cicing kan? Oke. Ai, ai, ai. Cang kita lewat di kanan bébék, pedih cang. Tuh, jadi pedih lewat kanan bébék. Oh, cang wani. Gék, gék, gék. Gék, cang gue nih. Berarti cang sefrekuensi dah bébék. Oke. Dojek cang, dojek anu manusia konyang. Hah? Teko bébék temen ngolék ci. Bang ngolék timpal. Aja deh. Konyang penonton berpikir, Inggih. Né lemo, soléh nah, gitu, Mak. Di soléh orang ci, cang? Lemo, apa mau jet di muka, kata. Jet, jet di muka. Tuh, song jet tuh. Bungset nih song jet orang ci. Main-main, kan, ci. Sekali, ci. Cang matakon ini cara ngalih céwék, ci. Cara ngalih céwék? Cara ngalih céwék, Bang, lah, cang ben tunang, ben sing. 3M aku. Oh, 3M. Oh, memakai masker. Mencuci tangan tuh. Sing protokol kesehatan. Oh, apa? 3M. 3M. Makejit. Makejit. Makenalan. Makenalan. Mayegan. Kalau miyak nih. Tunangan timpal bakat alih. Nang timpal alih sing dia. Miyak nih tuh. Nih, cang, nih, cang alih céwék 3M masih apa, cang? 3M, anu, makejit kenalan tuh. Sing. Memakai masker. Sing. Menjaga jarak. Sing. Apa? 3 miliar. Dia bong lapis 3 miliar, alo ngalih céwék. Zaman jani, tidak. Lu tanggal pipis ngalih céwék. Pipis. Ada ci konyang céwék, itu kan. Ada ci konyang céwék asli. Ci sama dengan merendahkan derajat orang lain. Wih. Dalam ajaran Aswamedha Yadnya. Wih, serem nih, Cil. Serem nih. Ajaran kita. Pria tidak ada apa-apanya ketika tidak ada seorang wanita. Tepuk tangan. Jangankan manusia. Jangankan manusia. Dewa sekalipun ketika tidak ada wanita, tidak ada apa. Ih. Contoh. Oh, contoh nih tuh. Dewa Wisnu. Dewa Wisnu. Saktinya Dewi Laksmi. Saktinya Dewi Laksmi. Dewa Siwa. Dewa Siwa. Saktinya Dewi Parwati. Dewi Parwati. Dewa Brahma. Dewa Brahma. Saktinya Dewi Saraswati. Saktinya Dewi Saraswati. Yén ci dot sakti. Yén dot cang sakti. Liuné di bajing ada kurang. Oh, dong kemo lakoné. Ci meremehkan wanita, ci. Ya, nah, ada wanita, ada wanci. Apa ada wanita? Nih, wanita. Wah, wah, wajahnya cantik, baik hatinya. Nih, nih, niatnya apalagi kalau ada maunya. Hah? Tak ada, tapi kalau nggak diisi kemauannya, bujolah bungutnya. Ini ndak kau dah nih pasti gitu, pokoknya sing baut. Kenal ndak? Bujoh. Pek. Wah. Ya, wah, sing gitu. Oh, sing gitu. Wanita. Wanita. Wah. Wah. Wajahnya yang begitu ayu. Oh. Nih. Nih. Nikmatnya apa lagi? Oh. Tak. Tak. Takkan kulepas ketika ada di atas. Di atas ini maksudnya? Maksudnya ini, Pak. Ini tuh. Artinya wanita itu derajatnya di atas pria. Ada yang di atas lén, otaknya jelek aja nih. Bos dua. Ci, ini coba pikir nih, rojok-rojok, Ci. Rojok, rojok, jorok, kita nanti cak. Ayo, ayo. Eh, gini, Pak. Mungkin tuh, ketawang, jenang ngajak keluar, jelek-jelek, gitu. Ah? Yén do, Ci, kalian cewek, ya. Ah? Melajah, ya, Ci, pang duo. Oh, melajah, pang duo? Yén buat Ci duo. Hah? Buat Ci dari sugih. Oh. Pasti, kok. Oh, gitu, melajah, lu pang duo. Kalau cang, oh, cang, cang, sama cang masuk. Hah? Lah, cang mending karir, kan. Oh, mending karir. Cang, dot alih polisi. Wong dong alih polisi. Alih polisi, cang. Oh, encing alih polisi di pos Subo CNF, yo. Lah, dia. Cang enak berarti. Ah. Ih, walaupun cang enak, ini cang pendekar. Pendekar. Pendek tapi kekar. Wéh, di jalan tak kekar. Ayo, tapi luung gak janji di polisi itu. Di ruang latihan fisik ya, Bing. Banyak luung, Bing. Kang, Bing. Kencang alih polisi sing perlu. Adi, adi sing banyak kang, Ci. Latihan fisik, ngundang, Ci, masuk polisi. Sing perlu. Men? Yén cang alih polisi modal cang besik. Oh, ngalih polisi modal ci besik. Aw. Apa tuh? Memaling. Yén gua cang memaling. Hah? Sing perlu cang alih polisi. Jadi polisi ngalih cang. Aduh, ci sing ngalih angkatan polisi, ci ngalih penjara dah gitu. Ci ngenah kejahatan, ci ngalih polisi. Yén dah ci dah ngalih cewek. Ah. Yén dah ngalih cewek, gending nganggo ngerayu. Gending. Ah, gending cara bisa. Ah, tapi saya cocok lawan gending bahasa Bali. Cara kéné, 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 dodane, kéné, kéné. Oh, saya cocok. Ah. What? Yén ci dah gending. Hah? Rayu cewek. Rayu cewek? Minimal lah magending bahasa Inggris. Wih, bahasa Inggris. Bahasa Jepang. Bahasa Jepang. Iya. Oh. Wih. Oh, ada gitu-gitu, nah, kan. Luar-luar gitu. Oh. Ya, magending bahasa Inggris. Oh, magending bahasa Inggris. Betul, betul. Ya, ya, magending bahasa Inggris kan di luar kepala. Wih, di luar kepala. Magending bahasa Inggris. Magending bahasa Inggris. Ever judulnya. Apa judulnya? Ever. Wih, Ever judulnya. Ever. Ever. Iya, ci orang Ever tuh tak lagu layang. Tak lagu. Ever. Apa? Apa? Ah, tapi beri Ever. Beda, beda. Apa? Ever. Apa? Lemuh, Ever. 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 Judulnya Ever. Ever. Ah. Ever. Ever. Ai pelangi, pelangi. Wéh, wéh. Lagu anak-anak. Ini lagu anak-anak. Bungut ci. Ai pelangi, pelangi. Play, play. Ngaé gitu. Sik, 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 sik. Oh, sik. My book, my book. My book. Ah, my book. Lu nih my book gitu. Oh, my book. My book. Hah? My book lagi. Wéh. My book lagi. Wéh, patuh nonton ci. Depan ke ci my book, apple. Jeg ngaé-ngaé. Nah, nah, nah. Ada bahasa Inggris. Ada bahasa Inggris. Oh. Nih, nih. Gending. Gending apa? Cina, Cina, aman. Oh, bahasa Cina. Ah, bahasa Cina. Bahasa Cina. Yén ci dot magending Cina. Hah? Pang ampah magending. Pang ampah magending. Bahasa Cina né pelajahin malu. Oh, bahasa Cina né pelajahin malu. Yén bahasa Cina tuh tidak jauh beda dengan bahasa Bali, bahasa. Oh. Aluh, pelajahin. Oh, aluh, aluh. Ini contoh gitu. Bahasa Cina nu di jalan. Bahasa Cina nu di jalan? Oh, cewek. Oh, cewek gitu. Bahasa Cina makanan ringan. Hah? Cemilan. Oh. Yén bahasa Cina baju daki. Baju daki? Pantingan. Cang, cang bisa gitu. Bahasa Cina antu, eh? Apa? Celuluk. Kata gitu, bisa, cang. Bahasa Cina ibu kucit, eh? Ibu kucit, eh? Bangkung. Kucing wala dipa bangkung. Yén bo bisa bahasa Cina. Bo bisa bahasa Cina, né? Oh, jadi melajah magending Cina. Oh, melajah magending Cina. Cina lagi, né. Engkén tuh. Cici lalang sep sosororotan. Ai. Hanya anak kucing jadi karawan. Ai. Sorong ke kanan, sorong ke kiri. Ai. Tingkulang kaling jrot jrot. Anais. Ayo laku. Ayo laku. Melali ke sana. Oh, ke sana. Di sana, bojog di. Ai. Ada kejengking, ada makecep. Jangan bojogé careca. Putar ke kanan. Bojogé jani ada di kanan, di kanan, di kanan, di kanan, dan di kanan, di kanan, di kanan, di kanan, bojog. Eh, ini jangan, saya bilangnya ke kanan. Ci jadi bojognya. Sekarang kiri. Oh, begini, ini. Bojogé jani ada di kiri. Eh? Di kiri, di kiri, dan di kiri, di kiri, di kiri, di kiri, bojog. Itu depan, Cang, jadi. Sekarang depan nih. Ye? Bojogé jani ada di depan. Ah, duri, Cang, duri. Sekarang duri. Bojogé jani. Dijo cang ngoyong ditu raji bojog. Ngaé-ngaé gén ci. Nah, gini. Di sampai gini, ditu raji bojog, kiri, kiri raji bojog. Nah, gending, gending Cina né lumrah, Kang, Bang. Ah, né lumrah, né wong, nah, ini kan. Ada lumrah-lumrah, ya, Bang, yuk, nak nawang masih. Ah. Bang, bisa masyarakat. Bang, bisa, ah, betul. Nah, dong. Gending Cina, men. Gending Cina. Wonsan katen cangi jati, ciceleng gondong. Oh. Wonsan katen cangi jati, ciceleng sombong. Dah. Wonsan katen cangi jati, ci sing mabaos. Yé. Bén ci, cangé tuh deh, ci bén céléng, bén bojog. Ci wah cenik kéto, aduh. Ci walé cangé, ci. Kékét. Ci, ci orang céléng kéto. Oh, men. Gending cang orang céléng, céléng, ci merasa kéto. Men ora ci. Kok, kok ci céléng. Apa? Ci céléng sing lah baong kéto. Cang ora ci. Ci, ci kan dua magending. Ci jani magending. Cang artiang ci bahasa Inggris. Oh. Pang go internasional. Pupuh deh kéto. Ah, ci pupuh. Cang magending. Ci magending. Ah. Cang artiang ci bahasa Inggris, pang go internasional. Go internasional. Go internasional. Ci magending. Cang artiang bahasa Inggris, pang go internasional, pang lén. Ah, ci, ci magending. Wow. Cang artiang bahasa Inggris, pang go internasional. Wah, ci bahasa, dah, ketawa. Beda cang magending, ada terus orang go internasional. Ya, dah, ci bisa tuh ya. Ning, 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 ning. Magending. Ning. Uling di Panganjali. Ah, Panganjali ya. Dah magending. Ah. Ci pengartian, makan bahasa Inggris, pang kita internasional. Ah, iya. Panganjali. Angkel Swastiastu. Wah, angkel. Om, Om kan angkel. Angkel Swastiastu. Kéto artiné bahasa Inggris. Men? Biasa aja. Pangan jadi Om Swastiastu. Oh, tetap ada Om saya. Lah. Ulang, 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 ulang. Pangan jali. Om Swastiastu. Ngedong adén awak bisa. Yes. Oh, yes. Ai, nggih kan yes. Yén ai nggih kan yes, apa? Ah, yes. Oh, ah, yes. Gitu. Ah, benar gitu. Ah, benar. Kau benar tuh. Ah, yes. Pripit one skin. Apa tuh, Kak? Wawanin malih apisan, pripit one skin. Nah, dia buat lagi. Ngedong adén awak bisa. Don't you feel everything you know? Oh, banyak kok internasional lo. Nah. Depang anaké ngadani. Let them give you name. Gaginané buka nyampat. Your job is a cleaning service. Cleaning service, ah. Bukan. Aku bisa cleaning service. Cleaning service? Apa kayaknya? Nyampat. Oh, job is cleaning service. Gaginané buka nyampat, tidak. Halo, halo, kan nyampat, cleaning service. Ya, kawan, gitu loh, kan. Yén bahasa Inggris manting, laundry, gitu. Kayak ada uang dong. Yén bahasa Inggris hujan, hujan. Rain. Rain. Yén bahasa Inggris hujanan, hujanan. Rainan. Bungut, Ci. Hujan rain, hujanan rainan. Lain, Ci. Ngenah sai tunggu luku. Kéto, kéto. Ulang, ulang, ulang. Anak sai tunggu luku. Tuh, tuh, cang sing nawang sih. Tuh, cang sing nawang sih. Ayo, tak beres. Tuh, lanjut, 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 lanjut. Ilang luhur bokek kandang. Tuh, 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 bencik, cang sing nawang. Sorry, sorry, tuh. Bencik, bencik, bencik. Tuh, bencik, tuh. Lanjut, lanjut, lanjut. Sik. Ya, Den, miring. Anu liu pepelajaran. Wah! Becik. Loh, saja gurene. Becik cang sing nawang. Lanjut, lanjut. Ampun, lanjut, gede mutlak. Mutlak tuh. Omnya. Nah, Bang, alun-alun banyak go internasional masih nih. Bang, go internasional. Oh, banyak go internasional, Bang. Kalau kena bahasa Inggris itu. Enggak. Go gitu kan. Go. Go, go, go. Go, go, go. Goak maling taluh, suka kan saya kayu lengkong. Cicak ngawak, weh. Aden.